Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma werede ma werede min at-ta'ni ala ba'd al-e'imme. Ew tiştê ku hatiye serê hinkî îmam yanî xelqê wan ta'n kirine yanî heqê wan de xeberdane bi nexweşî. Qed yeridu ala lisani ba'd al-ulema cana hinkî alim ser zimanê hinkî alima tê at-ta'nu fi ba'd al-e'imme. Yanî nirxandinê dikin hinkî îmama yanî îhtiraz wan dikin aleyhê wan dixeber didin. Ew ruwatil hedîs ya jî rawiyê hedîsê ellezîne hum mewtinu thîqetîn wanê ku ciyê ewê ne, ciyê guwenê ne, ciyê îtîbarê ne û edalet ciyê edaletê ne û husnî qebûl ciyê qebûlkirinê ne. Di heqê wan de hinkî alim xeber dane. Ve zalike ala wucuhin ve elwanin muhtelifetil esbab tabi îca ev teana li ser alima çi îmam çi ew ulemayê hedîsê li ser wan be şeklê wê hene, curê wê hene û ewê wê hene. Rengê wê ji hev aydî hene. Sebebê van aydî ne. Qed yekûnu sebebu fi ta'ani ba'd el-e'immeti naşi'an an asabiyeti mezhebiyye. Cana sebeb di ta'ana hinkî îmama da yanî di ewa wan de nirxandina wan da ji ewê tê, ji asabiyeta mezhebî. Yanî ji bo ku mesele ew yanî mezhebperest in zêde. Ji bo hingiya balê mezhebê xwe ne ji vana ji bo ne mezhebê wan di aliyê wan de xebet. Ew îxtîlafatên îctihadî ya jî mesela îctihadî îxtîlafê wan hene, îctihadê wan îca ji bo ku muxalifê hev in aleyhê de xebet. Ew qed yekûn an munafesatên dunyana jî dibe munafe yanî ewekî hebe. Yanî weka pêşberîkî dunyayê de yanî yarişekî tê de hebe. Yanî ew mesela dixwaze bibe Şeyxulîslam, ew xwastiye bibe Şeyxulîslam, ew ya ketiye pêşiya wî îca bi aleyhê de xeber de. فهذه الطعون لا يعبأ بها ما دام المطعون معروفا بالعدالة والضبط والصلاح والتقى. Van tanê hawa, tanê wiha, yanî ev nirxandinê wiha îhtîbar pê tune, hetanî ki ê ku tê tankirin ku naskirinê bi edaletê be, nasiyê bi edaletê be, bi debtê be, yanî ku debta wî jî cî de ye û bi ew ê be salihbûnê be û teqwayê be. Yanî kî werê be, yanî gotine men fadet edaletuhu la yedurruhu cerhu carihîn ev qeyde qayde alima ye. Yanî ku edaleta wî artıq bela bûbe yek, artıq yek ku cerh bikin boş e. Qala Elame Es-Subkî fî Tabaqatil Kubra. Subkî gotiye Tabaqatul Kubra a Şafiya ye, tabaqata Şafiya ye wallahu alem. İmamê Subkî teq ew e, ne Teqêdîn e, Tacuddînê Subkî ye, kurê Teqêdînê Subkî ye viya. Tehta unwan Qaidetu fil Cerhi ve Tadîl vê bidê vê başlixî da. Di binê vê ewê de, vê unwanê de gotiye, Inne men thebetet imadet imametuhu we edaletuhu, ê ku sabit bibe îmamtiya wî û edaleta wî, we kethure madihuhu we muzekkuhu, ê ku medhê wî dikin, bi qencî behsa wî dikin û wî tezkiye dikin, wî temîz dikin, pir bin, we nedere carihu, ê cerha wî dikin hindik bin, we kanet qerînetun daletun ala sebî cerhihî, mesela qerînekî jî hebe, yanî weka delîlekî jî hebe ser sebebê ku çima wî cerh dikin, mesela min teasubî mezhebî, mesela teasubekî mezhebî hebe, ew xeyrî ya ba tişkî dinê mesela weka tenafusekî dunyewî hebe, gotiye fe inna la neltefîtu ilel cerhî fîhî heqa vî derî vekin we exedna bi teqdîmil cerhî ala îtlaqan bê cerh, Muqedemê ser ê ku zana wî kirine wî nirxandine ew kirin tê de wî kirine hene û tê de çûne helakê tê de ew bûne tê de yanî mesela kete gunahê mezin. Weqet eqed el Hafiz İbn Abdülber Qew gotine alima di heqê hev de çi ye? Bede fî bi hedîs Zubeyr radiyallahu anhu merfû hedîsekî ji Îmam Zubeyr hatiye, ji Hezretî Zubeyr hatiye, dest bi wê kiriye debbe îleykum da'ul umem qeblekum sîrayetê we kiriye, derbasî bal we ve bûye, êşa ummetê berî we. Ku çi ye ew jî, ew êş çi ye bedel pêş êsê? El hesedu wel baxda yanî ku hesed, hesûdtî heye û ew heye. Kîna we qarşî hev heye. Ev jî dîsa re de heye. El hedîse nitemîmîl hedîse. Vê bi vêya dest pê kiriye. Ve rewa bi senedê an İbn Abbas radiyallahu anhuma ennehu qal dîsa riwayet kiriye ji İbn Abbas gotiye İstemi'u ilmel ulema ve la tusaddiqu ba'dahum ala ba'd. Gotiye guhdarî bikin li ilmê alima ama tesdîqa wan di heqê hev de nekin. Ne were? Fewellezî nefsî biyedî ez bû Xwedayê kum ku ku ruhê min di destî wî de ye lehum lehum mubteda wî ha lehum lama bîdayê lehum eşeddu tegayuren tiyûsî fî zurûbîha. Ew daha şîddetî ne ji awa di qarşî hev da, di qarşî hev da ji wan ewa ji nêriya di ciyê xwe da, di kozê xwe da. Tûs nêrî ne, nêrî zanin ne? He? Bavê bavê karik. Karik tu zanî? Mêrê bizin. Tu bizin jî nizanî. He? Mî heye, bizin heye. Mî koyun. Bizin keçî. Nêrî nêrê bizin ê nêr. Erkeklerî. Û sêdê mele ew warê tarîf kiriye. Sêdê mele bira ereb e ya. Û gotiye sêda nêrî çi ye? Gotiye bavê karik mêrê bizin. Dolan barê got. Bavê karik. Ereb ya re beno o qazamiye. Çawa tarîf ke? Bavê karik. Peki var tu fakir ka belki fakir de kısım istiyor. Ve an Malik bin Dinar. Mele Mahmudê Ebasî ew jî digot min ba Seyda Mele Mihemed xwend birê Seyda. Digot hat got çêlik çêlek bizê Seyda Mele Xidir bû Seyda Mele Mihemed bû digot. Got çêlek bizê û conega bîne. Yani ê nêr bîne got min got çênabe. Got min got çênabe. Got ça got min got çêlek dikare conega bîne. Çêlek bizê ancak golik bîne. Ya go yani pija ve cone gaza çi gom go ana rast bêje. وعن مالك بن دينار قال گوتیه يؤخذ بقول العلماء والقراء في كل شيء گوتنê alima û qîraetçiya her çiya tê kirin got bi ilmê wan illa qewle ba'dihim fi ba'd ancak heqê hev de ku xeber bidin tabi insan goya debbe ileykum da'ul umemî min qeblikum el hesed wel bagda ji bo ku vêya heye gotina wan heqê hev de ne meqbûl. Yani insan sonuçta. ثم قال العلامة السبكي بعد نقول جمع جمع عما جو إمام السبكي خوجي نقل كر دبي بشي جلكي يعني بعد نقول كثيرة بشي جلكي نقلة دبي قوتيا قد عرفناك أولا أن الجارح لا يقبل منه الجرح وإن فسره في حق من غلبت طاعته على معاصيه. بما برشت بتدا زانين مدا عرفناك أولا ما بري بتدا زانين أن الجارحة إيكو جرحيت كي يعني بفلان كس مثلا نباشه كاذبة مثلا لا يقبل منه الجرح الجرح لا يقبل وإن فسره ولو عاشق جيب بيجي سبب ويج بيجي كي كان يقبل كرن في حق من غلب طاعته على معاصيه حق يكي كو طاعته وش معاصيه بيترن ورا خلق جي نقل تكين ومادحه على ضامه إيك من حاوي تكن إيك زما يتكن بيترن ومزكوه على جرحه إيك تسكاوي تكن تميزاوي تكن لسر إيكوي أو تكن عليه ذا خبر بيتر إذا كانت هناك قرينة يشهد العقل بأن مثلها حامل على الوقيعة في الذي جرحه. طب وقتی كنت فياش كي قام بين حقي فانا هذا مقبولة وقتی دور قرينة كهبة قرينة به شاهد دليل كهبة يعني يشهد العقل عقل شهادة يديك بأن مثلها يعني بنزري في قرينة حامل على الوقيعة في الذي جرحه أو سوقويتك تحقي بيك جرحويتك. مثلا شيء وقع شيء أو قرينة أو قرينة وقع شيء من تعاطف بين قرينة. نوري مثلا من تعصب مذهبي تعصب مذهبي هي مثلا لو حنيفي وشافعي عليه هذا شنو او منافسة دنيوية يا منافستك يارشكي دنيا دنيا هي كما يكون مناظرات شوا مثلا بنزرة شيء بنظر بنزرة ده ايوه كيف او غير ذلك باش تشدني. فنقول مثلا جاد بأمي بيج مثلا لا يلتفت الى كلام ابن ابي ذئب في مالك. ابن ابي ذئب حق امام مالك خبر ده ام وابن معين في الشافعي ابن معين حق امام الشافعي ده خبر ده ام والنسائي في أحمد بن صالح. بس النسائي حقي أحمد بن صالح ده خبر ده مقولاتي شما؟ لأن هؤلاء أئمة مشهور وأنا إمامي مشهور. صار الجارح لهم كالآتي بخبر غريب. إيه جرحهم كوكا خبر غريب بيجي. لو صح أجر صاغ راس بونا لو توفر الداعي على نقله ويسابي نقله بربونا ها؟ یک رابه بيجي مثلا قونيا فلان تاريخي ده أو تشيبيه olay ki çebiye ser heb insan birine. O tek dire nakl nekediyor. Ya müşkile diye bir şey. Demek problem gidiyor. وكان القتل قائما على كذبه طبعا او او اجر صاحبنا او سبب نقل يبربنا وكان القتل قائما على كذبه نوري اف اف كسين تيجي يا تبقى قائم سر دروي نوري. Ewla şikrê Mele Muhammed Emin. Çe yani? Baş demem suat ben şikrê mi şey biyecek. Havle şekilde. He? Na. ومما ينبغي أن يتفقد عند الجرح شيء لازم بيجراندن لي جم جرحي حال العقائد واختلافها بالنسبة للجرح المشهور العقيدة واجب مزكي Yani ka mesele aqide baweriyê wan çawa ne? Ji hev re. Ne were? Yani baweriyê wan yani baweriyê wan di aqideyê de û ixtil mesela Kurdan muxalefeta hev dikin. Hem bi nisbet ba cerh hem bir bêçû. فربما خالف الجارح والمجروح في العقيدة دبك مثلا مسألة عقيدي دا أو كربة مخالفتي كربة جارح مجروح را فجرح وتجيب قاسم جرح وإلى أشار رافع بقولي بال فيها إشارة كما رافع قوتيه وينبغي أن يكون المزكون براء من الشحناء والعصبية في المذهب. گره ایب تسکیت کن گره بیری بین. Em çar heba kirîn bir. تداني شكرا. گره مزكون براء گره بیری بین من الشحناء شكيني نوري ش عصبية مذهب گره أو نوري خوفا من أن يحملهم ذلك على جرح عدلي. ترساكو فيا حملهم كسر جرحا يكي عادل. أو تسكيت فاسق. ياجي مثلا أفالي بيجا وكوي باورتك فاسقا ما وتسكيت بك. وقد وقع هذا الكثير من الإيمج قال كي مو مربيا تشيبيا طبعا الماج فيها درس يورتي لو ما اف علم ام دويجد أو مقبولة. نوري. كنا مقبول ولا فاضي سنة كتورتي يقاش وأنا بين يا دويجتك تفلي هبيا وصحيح وضعيف ونزا شيء تفلي بونا فاضي سنة تاتي Demek tevli evlebiye. Vana bile tespit kende. Çıka mantıkı gotine. Menes. وقد أشار شيخ الإسلام تقي الدين ابن دقيق العيد. شيخ الإسلام تقي الدين لقباوي ابن دقيق العيد مشهورة وهي إحكام الأحكام في شرح بلوغ المرامي في كتابه الاقتراح جا كتابه كي هي ومشهور في داوي دخن روما بياكم إحكام الأحكام. نوري. كتابه اقتراح هذا إشارة إلى هذا بالفيا وقال غوتيه أعراض المسلمين حفرة من حفر النار. گوتیه شرف مسلمانا اوکی چخورکی yani چخور آگره. Yani yani kozik بين kozik kozik kozi آگره. وقد وقف على شفيرها سر ليفاوي سر دبي سكينية طائفتان من الناس قسم إنسان. المحدثون الحكماء. أهل حديثي أو حاكم شيء أهل حديثي جيت دي مجبوري جرح وتحديد نه بدر خون طبعا يكون مثلا صاد جبو صنعتي خب كل صرنا يتنين أما رابع مثلا جبو منافسات ويا جبو مثلا جبو رقابتي وجبو مثلا يكي عقيدة كي عاش بك ويا تلقي وحكام ذاتن جبو زورها قال علامة السبكيو كوتيا ومن أمثلة ما قدمنا مثال إيه مدى الباسكر قول بعض في البخاري. مثلا قال حقي البخاري ده قوتيا تركه أبو زرعة وأبو حاتم من أجل مسألة اللفظ. نوري. أبو زرعة وأبو حاتم تركرنه يعني حديث رواية كده شو مثلا اللفظ يعني قوتيا دبيجة دي قوتيا لفظي بالقرآن مخلوق. يعني أول قال لي أول كريه وأنا قلت القرآن لفظي مخلوقة قال لي والله كريه يا نبي يا براش بيجي جي برسين قلت لفظي بالقرآن مخلوق. يعني تلفظ من تلفظ ذاتا. أو يعني جا تلفظ من مثلا قالوا أو مثلا يعني أو جي لفظي مخلوقة. فيا لله والمسلمين. فيا لله لله والمسلمين. والمسلمين. ها؟ فيا لله والمسلمين. ها. فيا لله والمسلمين. يعني يا إنسان ور يا جبو خدي وجبو وان جبو خدا وجبو مسلمانا. يعني تدي دوت مستغاث يا الله للمسلمين. يا قلت يا لله والمسلمين. لله يا ها. لا يمكن أن تكون لله مقيد لا يحسن. يا لله للمسلمين بنا جدها بالكيون يعني يا رب يا مسلمانا. طب سر اويت كسر مستغاث بخود كه. يا رب يا مسلمانا. نوري. أي يجوز لأحد أن يقول البخاري متروك؟ كيس كارت بيجي البخاري متروك علمي حديث ده. وهو حامل لواء الصناعة. إيكر صناعة يعني بايرقة في علمي بلد كده أوي. ومقدم أهل السنة والجماعة بيشكشي أهل السنة وجماعته. يعني يانش ببيله أو مثلا لفظي ده. ولا لفظي بالقرآن مخلوق. يانش ببيله مرد بيجي حديث حديث ده مقبولة. دو مسألة ده بيقبول نكه. ثم قال قوتيه ومن ذلك قول بعض المجسمة. إن كمان تجسيمتكن يعني تنقض جسم نسبة كبار رب العالمين. في أبي حاتم بن حبان حكى أبو حاتم دا قوتنا لم يكن له كبير الدين. قلت أبو حاتم نبر الدين دار. İnsan bir maniya bikin rê Efendim, kare dînê xelqê yekî benzê İbn Hibban ji ew ji muhedisê meşhûr e. Kitabî sahiha wî heye, sahiha İbn Xuzeyme İbn Hibban her du jî kitabê qîmet in. Nehnu exrecnahu min Sicistan gotina me wî Sicistanê wî Sicistanê derxist liennu enker el hadd lîla mêze. Çünkü du xwe da ser jî tune. Mücessima ta'lî wî da tişta. İşte dibê feya leyte şe'rî men eheqqu bil îxrac. Xwezîka em zanbûna ka heqê kî bû bê derxistin. Men yec'alu rabbehu mehdûden ê ku Rabbê xwe sınırlî dike yanî ew hudûda jêr datîne ew munezzihun an cismî ya jî ê ku tecrîd dike. İbn Hibban tecrîd ew kiriye, tenzîh kiriye. Û emsiletu hada tektur. Ta van misalê ve benzerê vana pir in. Qal dewam dike Sibkî û hada şeyhuna Zehebî rahimehullahu teala min hada el-qebîl. Dibê şêxê me İmamê Zehebî Muhammed el-Zehebî bi ew jî vî qismî ye. Lehu ilmun ve diyanetun Alim e, dîndar e û indehu ala ehlî sunnetî wel cemaet tehamul mufrit ama ser ehlê sunnet û cemaet jî ew hücûma wî heye. Yani ew feqî ew bîye İbn Teymiye ye. Fela yecuzu en yu'temede aleyhi fi ey fi ta'nihi bimen yukhalifu mezhebehu. Yani da, mesela mezhebî da ê ku muxalifî be gere me îhtîmadan nede ser ta'na. Fekullu ta'in neşen asabiyetin mezhebiyetin ew îxtîlafatin îctîhadiyetin ew tabî yani meriv ê vana jî heqê wan de gere meriv eyn wan lê bêzek. Mesela ê îca ew aleyhiya wan jî İbn Teymiye ra jî İmamê Zehebî wan ra jî İbn Kesîr wan ra van hinkî wek hefteyên hesêbê. Îca wan ew jî di heqê wan de eynî tişt e. Yani gerekî meriv ya jî dîqatlî be. Em ê vana jî di heqê wan de ta'nê wan ta'nê wan jî di heqê vana de. Fekullu ta'in neşe an asabiyetin mezhebiyetin çiqa ta'na ku ji asabiyetek mezhebî çêdibe ya îxtilafê îctîhadî ew munafesetin beyne fe ya jî ew yarış di ara însana da la îhtîbar li dalike kullî îhtîbar viya tune kema ca fî tercümetî Muhammed bin Müthenna ê min kitab Tehdîb-ü Tehzîb tercüma Muhammed bin Müthenna ji kitaba Tehzîb-ü Tehzîb got İbn Hacer e ne were erê Tehdîb-ü Tehzîb Tehzîb-ü Kemal Tamam. Ebu Kemal a Meqdisiye û Tehzîb Kemal a Miziye Tehzîb Tehzîb a İbn Hacer. Tehzîb Tehzîb Kemal. Tamam. Ne var gotu? Suile Amr bin Ali an Muhammed bin Müthenna ve Bindar. Dibe Amr bin Ali hatiye sual kirin. Yani ji Muhammed bin Müthenna ve Bindar yani suala vana jî hatiye kirin. Suile an suala wî keşî. Feqale gotiye tîqetan. Gotiye her du siqetin. Muhammed û Bindar. Yuqbelu minhuma kullu şey. Her çi wan meqbûl e illa ma tekellem bi ehaduma fil axir. Ancak xeber xeberdan di heqê hev de ew xaric. Tamam. Ve qala fi şerh Fawatih Raham. Ya dirêj kiriye kitaba te. Faydetun senin. Di şerha Fawatih Rahbuta gotiye fayde. Fawatih Rahamut. Abu Abu ew e Mekkiye. He? Razî te dike. Mersin. Helbestî. Faydetun gotiye faydetun la budde lil muzekki en yekune adlen. Gotiye insanê ehlê teskiyê milû bisekin ya herin. Bisekin senin pir de çesekin. Ya milû bisekin. Çar sekin. Ya çe xalef şerif Fatih Rahmut milû bisekin. Çi fayde ew neql dike. Fatih Rahmut çi mezeka talib el Mekkiye. Mekkiye duy mezeka. Akhir dawana elhamdülillahi rabbil alamin. Haydi.